bellu cuntentu stamane, oh. T'aghju da dì qualcosa. A panattera avà hè scema di mè. Ah, di tè! Oh, ùn fighja chè à mè! Eri sò passatu è m'hà rigalatu un croissant. Oh, ma chì ùn hè nunda! À Ghjusù li hà datu dui pain au chocolat, babà, hè à mè ch'ella vole. È dopu, l'aghju purtata à u restaurant. Quandu simu surtiti, à quale hà basgiatu? À quale hà basgiatu? Eh? Ma intantu chì i pains au chocolat l'hà dati à Ghjusù, babà. È à tè solu un croissant. Eh oui. Oh, entri o sorti? Beiu un caffè è mi cingu. Ti sì campata in discoteca? Ah bè. Induve sì andata? À u Florida Beach, mi pare. Ma nò, era l'Avventura. Ah iè, l'Avventura! È cun quale eri? Cun Sabine! Ah. Hè ghjunta à circatti. Ah, iè, Sabine! È ghjè ella chì t'hà purtata? Ai pigliatu un taxi. Ah, iè, un taxi. Sai chì ghjornu simu? Dumenica? Ah, va bè, ùn ai micca persu tuttu. Je bois à trop forte dose, je vois des éléphants roses. Cosa fate? Un pò u sale, ùn si vede micca. Porta furtuna, porta. Cum'è dopu meziornu d'andà à fà a coloscopia. Cusì m'assicuru, ùn si sà mai. Ma ci vole à lampà u sole sopra a spalla manca, micca i dui. Cosa conti? Aghju lampatu u sole sopra a spalla manca. Ah, iè? Eh, oui. Allora sò e pellicule. Forse chì dà furtuna ancu què, eh? Cosa? Orlando, ùn si sà mai, allora. Alors, comment ça s'est passé ? Ah, c'était bien. Comment ça, bien ? C'est un enterrement. Eh ben, je veux dire, c'était bien pour un enterrement, ouais. Ah, mais d'accord, mais enfin, il y a quand même un mort, des gens qui pleurent. Oui, mais bon, son heure était arrivée, 99 ans, on s'y attendait. C'est sûr, on doit tous mourir. Mais quand même, un enterrement, c'est triste. Oui, c'est triste, hein. Mais attention, il y avait bien deux personnes qui ont pleuré. Ce sont ses deux cousines. Ah, quand même, il y a deux personnes qui ont pleuré ce pauvre mort. Ah. Oui, mais bon, c'est parce que le caveau de famille, il est plein comme un œuf. Alors du coup, pour l'agrandir, c'est à elles de payer. Oh, je dis pas, hein. On a bien rigolé, hein. Sai, Ghjò, più ci pensu è più mi dicu chì ci manca una donna, quantunque, eh. Vai, ùn si more cusì. Prufittemu di a nostra tranquillità è po à volte sò castichi. À volte sì, ma à volte nò, vedi. Avà cercu nant'à chercheencorse.com. Chercheencorse.com? Ma perchè ti cerchi un tipu? Oh, rimarca, ti u dicu eiu micca, eh? Oh, scimò, ci sò ancu e donne, nò? Questa dici tù. È perchè chì ùn si chjama micca chercheunefille.com allora? È cercu ancu per tè. Ah, s'è tù voli. Ma micca un tipu. È ùn mette micca u mo nome, ùn vogliu micca. È mettu u to nome perchè sì u più vechju, eh? Allez, eccu cum'elle nascenu e riputazioni. Oimè, chì disgrazia! Ùn sò chì fà. Oh, chì t'accade? Dimmi chì mi vene a paura, avà. Dì, Lulù, cosa, Lulù, li hè accadutu qualcosa? Stu conu, stu purcacciu. Cosa t'hà fattu? S'ellu t'hà tuccata, l'aghju dà. Aghju persu una decina di followers nant'à Instagram è avà Lulù ne hà più chè mè. Ah, què sì chì hè una vera disgrazia. Et en plus, je me fais engueuler. Vidite? Quandu aghju compru stu ghjocu à mo figliolu, hè statu un scumpientu. Ùn pienta mai di ghjucà à Fortnite. Sentu chì sò note. Nò, ma forse chì ci hè st'affari, eh. È cosa? Bè, ùn la sò eiu. Forse chì ti vuleva sapè è chì vole passà più tempu cun tè. Bò, ùn la sò. A sà chì devu travaglià. Nò, ma guarda, à mè mi piace à ghjucà à Fortnite, eh, bè. Ma quand'ella ghjucu, i mo duveri i facia eiu, ùn andava micca. È tandu ùn avia mancu a tele. Hè vera ancu què. Claude, Claude, Claude. Quoi ? Tu as parlé dans ton sommeil. Ah ouais ? Et alors ? En corse. En corse ? C'est pas vrai. Tu vois, tu t'intègres, mon amour. Et puis ça prouve que mes leçons, elles fonctionnent. Ah oui, oui, oui. Mais j'ai dit quoi ? Tu as dit, lasciatemi corre, aghju spusatu a più bella. Ah, c'est beau. C'est trop beau. Qu'est-ce que ça peut vouloir dire ?